Latin pa Lubanga. Apwoyo Lubanga matek me weko kwo pud tye i komi. Apwoyo matek me weko kwo pud tye i koma. Apwoyo matek me weko kwo pud tye i komwa. Apwoyo matek me weko kwo pud tye i komwu. Meno obedo pi kica pa Lubanga ki pi mar pa Lubanga ki yubbe ma en tye kwede i kom ngat acel acel. Lubanga tye ki yubbe i kom ngat acel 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 mumiyo Lubanga tye ki yubbe ni ma pud peya an aweko wi lobo, ma pud peya in iweko wi lobo, Omyero kong iyuba, myero kong iyubi pien wan lucafari wabiweko wi lobo woko wacito i cafariwa ka ma dong wacibedo iye matwal ci i kit pa dano En ma dano bedo i wi lobo-ni. Ka dano mito cito cafari nyo mito cito ka wot i kabedo mo ma en mito cito iye, pe a ni an tin dong acito ka mo nyo ci turo wot me cito ma pe oyubbe, kong yubbe. Yubo jami wotte weng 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 weng. Yubo rukke yubo giwot ma en obiwoto kwede yubo kome kit ma myero kome gubed kwede ka etye i cafari dano yubbe. Ka latin ma kitye ka yubone me cito i cukul wun lunyodo wun wungeyo man ni pe tye lanyodo mo ma pe yubo latin ka latin mito cito i cukul jami ducu ma mitte pi kwo i cukul kuca kit macalo coc waco ni gin ma kit man mitte gin ma kit man mitte ma latin acel acel myero obed kwede. Lanyodo acel acel neno ni omyero enong gin enoni i kome gubed tye ka latin ocit kwede. Ki bene ka latin cito yubo kom latin ki kit ma myero latin owot kwede meno kit macalo wan dano adana watimo eno ci ki bot Lubanga bene Mito ni ka wan wabia ki kany waa me cito cafari i bor piny ka ma en cwalowa iye, myero wayubbe. Meno en tyen lok mumiyo Lubanga onongo ni cabit ki cabit kit-ti eni-ni obedo nino me yubbe pa lutinne ma en yubo lutinne ki lokke, yubo lutinne ki lokke. Omiyo tye-ni Lubanga mito yubowa ki lokke ma wabikwano nia ki i buk pa Camuel me aryo, buk pa Camuel me aryo curane acel Wacako kwane ki i kom tyeng acel ci wagiko i tyenge 12. Winy kit ma kikwano kwede. Dong akwano lok madito ma i wiye waco ni Daudi owinyo pi to pa Caulo. Cak kwanone tyen 13. Tyen 13. Tyen 13. Kwane dong kit man. Wiye. Mo lok ma akwano mere i wiye. Daudi dok owaco bot awobi ma otito lokke ni, In mono, tyen 13, Camuel me acel, Camuel me aryo. Me aryo. Camuel me aryo. Camuel me aryo cura Cura acel. Cura acel tyen adi? Wek kwan tyen Cura acel tyen 13. Tye kwede. Tyen 17. Otimiwa kica i wang buk wang buk ma ogwenye. Ya. Dong akwano Wiye ma malo. Daudi okoko Caulo ki Yonacan. Ya. Wi lok ma mewa tin wacci Daudi okoko Caulo gin ki Yonacan ma wode, wod pa Caulo kilwongo ni Yonacan. Kit macalo dano myero awacci i wi lobo-ni eni-ni, ena wan wabedo ni omyero wawot ki yubbe, Lubanga owot ki yubowa pien wot tye, wot ture atura, wot bene iromo woti ki kit giwot mo keken, jami wot dwong ata i wi lobo kany ma tero dano i cafari ma dano okemme kwede-ni. I kine mukene iwoto ki giwot me two. Two aye teri, meno giwot ma in ibiwoto kwede. I kine mukene iwoto ki giwot me accident nyo to aroma ma kirome irome aroma mutoka aye oromo in, pikipiki aye oromo in, lela aye oromo in ki gin mo keken ma in irome kwede aroma nyo ipoto apota i ngom nyo gin mo keken. Meno ducu giwot. Giwot mukene tye ma dano lawoti en aye nekeo ki kit yore mo ma en aye oyubo kono ineki ki yat kono ineki ki odoo ma igoyo agoya kono iceli ki muduku kono icubi ki tong kono icubi ki pala kono itimi nining tek ki kit nek mo ma dano aye neko wedi lawu maca pud wawinyo lok ma wacci I wi lobo kany, to aneka aye dwong loyo to pyem. Jo ma ginekogi aneka aye dwong loyo to pyem. Gin eni ducu giwot ma kwenyo ki i wi lobo icito i cafari dong. Ci wawinyo ni Yonacan gin ki Caulo wonne, Daudi okongogi mada. Koko obino pi en nongo dong gin gucito cafarigi. Jo-nu owoto ocito i cafari guweko wi lobo, tekki dano oweko wi lobo nitap, ki i ngeye dong koko. Cafari-ni eni keliwa koko. In bene cafarini onyo wotti ma ibiwoto ki i wi lobo-ni obikelo koko i kori bot jo ma in itelogi i wi lobo, obikelo koko. In bene ibidong ki koko pi jo ma gin cafarigi oture ci gin gucito. Meno aye gin ma otimme i kom Daudi i kare ma Caulo gin ki wode Yonacan. Cafarigi otureo kare ma Daudi owinyo, ci ginacoya waco ni Daudi okoko jo-ni. Ci wabikwano wawinyo kit ma cafarigine obedo kwede, wotgine obedo nining. Abikwano kuman tyen aparabiro. Daudi okoko Cauli ki wode Yonacan ki wer man me koko. Man dong Daudi owero awera, wer eni-ni wer me koko. Jo-ni ka wawaco wakwan nia ki malo ka ma naka ni onongo lakwan temo cako ki iye, inongo ni jo-ni gin guto i wang lweny. I wang mony, Caulo ocito ka lweny ki dul mony pa jo Icrael i kom lumerokgi, ci lumerokgi obedo tek nio ka gin guneko Caulo ma kabaka-o, ka dok gin bene guneko Yonacan ma wode-o. Ci i kare ma lok oo i it Daudi, Ci Daudi ocako wer me kokone i wi lobo kany wer koko dwong mada ma tekki dano oto ni tam ki tung icako wer kokone cut i kare-ni eni-ni pe ocakke i kare-ni keken wa i kare macon wan acwali kany watye ki myel ma kilwongo ni myel lyel. Watye ki myel ma kilwongo ni myel lyel ma yam ludito cako wa con. Myel lyel kiwero myelo ki wer lyel pe kimyelo ki wer aguma wer lukeme onyo wer nga onyo wer bwala onyo wer otole onyo wer acut onyo wer apiti onyo wer orak onyo wer mogo agoya iye mujiki. Kit pol kare eni-ni dano dong gitiyo kwede i gang lyel. Ka in icito i gang lyel me kare eni-ni pe ingeyo ni eni gang lyel, ingeyo ni gang disco mogo ata pe ibinongo wer lyel mo iye matitir. Ka inongo nongo kijayo ajaya pole inongo en wer mujiki en me myel anga-gi Kun ngogi ma awobe ki anyira myelo kwede mogo inongo wer orak en aye giketo i gang lyel mogo inongo kit wer mapat pat aye giketo i gang lyel wer me kare-ni ento tekwaro me myel lyel onongo yam ludito myelo lyel ki wer lyel keken pe kiketo wer mo mukene iye. Kit ma lugo wer me kare-ni dong luto wer mo keken ci kicito kiketo wa i gang lyel bene kimyelo kwede dong i gang lyel kuca. Meno bicinec pien wer me kare dong odoko bicinec ento wer me kare ka luditowa ca-ni pe kimiyo wa lim mo bot lacak wer. In icako mere wer me koko ni koni ikoko cwari, koni ikoko woru, koni ikoko otekawu, koni ikoko angawu. In icako wer pe gimiyi wa lim mo iye. Wer ni kitiyo kwede atiya aye dong. Ci ludito me kare ca-ni gin giwero wer lyel keken ma ka iwinyo wer lyel mogo mukene ma giwaco ni Mac owang luyim aye, mac owang kulucumu, wang onginyi nginyi woko. Kono anongo ka min to, cwara kono ariyo raa mabor, kono anongo ka min to, kono awang onginyi nginyi woko, mac owango kulucumu aye. Mono kiwero ki dano mo ni ma mac owango i dwar, mac aye owango dano eni i dwar ci Dako aye ocako wer wa i cwara, kono anongo ka min to, kono ariyo raa mabor, kono acito awango ka min to anginyo likici kici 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 kici. Meno wer ma kicako pi gin mutimme, wer bene kicako ki gin mutimme ki tere. Wer mukene kipako ki twoni madongo ma yam otega ma yam gin gicung i nyim lweny i nyim lweny ki dano luwote nyo i nyim lee mager pien ludito yam tye ki otega ma gin gilwenyo ki lee mager calo lweny ki labworgi atunya lwenyo ki jobi lwenyo ki lee mager twonine tye. Ma ka gin dong oo, lee-ni dong kadi ka ningo wang oto i kingi calo oteka ma yam kilwongo ni lukina moi, twon oyita mo ma onongo lwenyo ki nguu, cobo nguu lirip reto piny cobo dong labuto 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 dong paka wang oneko nguu, oteka ma lwenyo ki nguu. Ci omiyo i kare ma en dong oto, ma nguu bene aye dong okayo en oneko en i dog lweny ci giwaco ni twon to to i dog lweny. Acol ocako ni, Ocobo nguu labut aye omera lweny okene, cwa co lukila moi do lukila moi mono ki raa, twon dano ka mar do lukila moi mono ka buto i raa, Ocobo nguu labut oye kila mo imono ki raa yei ocobo nguu labut oye omera lweny okene cwa coro kila mo kila mo imono ki raa eh lweny ni lukila mo icwa co twon dano ka mar ma yam lwenyo ki nguu cobo nguu labuto nguu pe timo gino mo i kome tin dong obuto i raa i dye lum ata kunu dong oto i raa Mono wer ma kicako pi oteka ma nongo kingeyo ticce. Wer bene pole kicako i kom twoni ma kingeyo ticgi keken. Twoni ma kingeyo ticgi, tic ma gutiyo tic matego en ticgi ni kicoyo i buk me wer, buk me wer, wer aye buk pa codi. Icoyo buk me bedo nipo, history, ma bedo matwal. Mono kit macalo yam acholi gin gitimo kwede, ci inongo i gang lyel inongo dong wer dwong ata, kiwero piny mere ki ruu ma mogo bene pe kinwoyo mukene dok acel-li. Wer icito acita anyim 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 wer lyel wer koko pole wer koko keken iwinyo cwiny wa wacito ka koko ngei ikoko ki wer ikoko ki myel ci omiyo Daudi bene i kare ma owinyo to pa twon otega kite naka ingeyo awacci wer kicako i kom jo ma otiyo tic matek ma ticgi nen ngene. Yaka kiwero, kilwongo wa ki nying ticgi ki kit ticgi ma yam peya otiyo. Kit macalo guwero ni okelo wa ocobo ngur labuto i kom ticce ma en onongo tiyo. Ci Daudi bene onongo ni omyero ekok twoni aryo-ni ki wer. Koko, ci wek wawiny wer ma Daudi okoko ki jo-ni. Ci Daudi okokogi matek ci owacci, Myero gipwony ki jo Juda. Wek wer okokogi ki wer eni ma dong owero, okoko, owero dong oyubo maber ci owacci wer myero gipwony ki jo Juda, gipwony ki kakane dong. Lokke kicoyo i buk pa Jaca, Koko-ni olokke gicoyo i buk pa Jaca ni, Icrael do, deyini dong gibalo woko i wi cere mutingnge ducu. Ee, meno wer me koko pa Daudi, pien ni deyo pa Icrael en aye onongo Caulo gin ki wode Yonacan. Ci owacci, Icrael do, Deyoni dong kibalo woko i kabedo mutingnge i cere. Twon oteka gupoto woko kuban. Twon oluma, twon oteka ma yam wageno, twon oteka ma gin aye deyo pa CR, gin aye deyo pa Icrael. Twon oteka opoto woko kuman, pien twon oteka aye deyo pa kaka. Twon otega opoto kuman. Lokki myero pe itit pire i Gat. Wai lokki pe kitit i Gat, i Gat, i bot kaka mukene ma gin tye i Gat kunu. Pe kitit lokki onongo. Pe kitit bene pire i yo Acikelon. Pe bene kitit pire wa i yo ata ma dong ilak ki lokke ya Daudi Caulo guto gin wode Yonacan. Pe omyero kitit wa i dye yo ata onongo ka ne twere. Miyo anyira Piliciti gin biwom kwede. Miyo anyira Piliciti ma lumerokwa ni dong gibibedo ki twon yomcwiny mo ma giwum ma pe wacce ni yo dok inen tekagine. Anyira pa jo ma pe ngeyo Lubanga giwakke kwede. Wek anyira pa jo ma pe ngeyo Lubanga, luwor jogi, gibedo ka wakke kwede ni, Ee, twonigi dong oto, Rwot guto wa ki wode. Kong dong inenogi ka ma gin nongo twongi twonigi ki iye, wek anyira giwakke. Wun godi me Gilbao, toyo myero pe obed dong i komwu. Wun godi me Gilbao, acerowu, toyo myero pe oluk aluka i komwu kadi wa ki dyewor. Kot myero dong pe ocwer i cerewu bene. Kot mo bene onongo myero pe oton i cerewu ka itwerona an Daudi. Pien pien twon otekana olannye kunnu. Pien twon otekana otekana an Daudi. Gulanye kunnu, kilanyogi kunnu i kom got kunnu. Got omyero kiceno. Kwot pa Daudi dong pe kijwayo ki moo. Kwot pa Caulo. Kwot pa Caulo dong pe kitye ka jwayo ki moo. Kwot pa Caulo dong pe kijwayo ki moo pien ticce dong otumo, ticce dong ogiko, rwode dong peke. Anga dok jwayo kwotte ka in dong ito? Atum pa Yonacan yam pe dong odwogo paco. Atum pa Yonacan ma yam en cito lwenyo kwede, twon oteka ma lwenyo ka tum, atumme dong pe odwogo paco, atumme ogak ki i dye lum kunnu dong. Ma bene pe dong ooyo remo pa dano. Pe bene ooyo wa remo pa ngatti mo. Pala lucwan pa Caulo yam dong pe odwogo nono ma pe onywanne ki moo kom oteka. Pala lucwan pa Caulo yam pe dwogo nono Yam kare ma Caulo olwenyo ki pala lucwanne, pe dwogo nono ma pe onyone ki moo kom oteka, moo pa oteka. Caulo ki Yonacan luyomcwiny dano, gin luyomcwiny dano adada. Caulo ki Yonacan onongo gin yomo cwiny dano, yomo cwiny kaka, yomo cwiny jo Icrael, kabaka Kabakawu, Rwotwu, ka tye i nyimwu, cwinywu pe yom? Jo ma dano marogi adada. Wun jo ma wutye ki rwodiwu kombeddi i wi lobo kany, wun wutye ki rwodi, kono kaka mo-ni anga rwotgi en, kono kaka mo-ni rwotgi en, kono kaka mo-ni rwotgi en. Ada Rwot pe yomo cwinywu? Ka Rwot obino abina ya ni Rwot tin bino ka limo but kakane ma tung kany, wun pe wuneno kit ma cwiny dano bedo mayom kwede? Cwinye bedo, cwiny dano yom nongo gin giwoto gin i wode. Ingeyo ni wode-ni aye laleyo. An abedo i kacokke pa kaka, rwot kaka me Palabek. Kilwonga ni acit atit jiri kunnu i ture. Aneno kit ma dano jolo kwede ki Rwot, kit ma cwiny dano yom kwede ka Rwot dong oo, kit ma dano doro kwede ki Rwot, gidoro Rwot ki bul bwola, ki bul bwola, inongo cwiny mon yom, ojiri, oduro, ongok, cwiny dano yom ma pe me tuko tuko. Ma nongo ni Rwot yomo cwiny dano. Mumiyo ka giwaco ni Caulo wigi gin ki Yonacan onongo jo ma giyomo cwiny dano, lok ada. Wangeyo en. I kare me kwo ki i kare me to, gin pe pokke ki dano. Wa i kare me kwo ma gin onongo kwo-ni, gin pe pokke ki dano. Giwoto kacel bot dano, gibedo kacel ki dano. Wa i kare me to, jo-ni guto kacel, gimony kacel. Gin ludwiro ma onongo gikato cur. Jo ma dwir makato ocur ma ka gupye i kori kadi ka in dong idwir rom mene wanga kimaki i ngeti o dwir makato ocur. Dok gin lutek kom makato labwor. Komgi tek makato wa atunya labwor ma dano wa i kome tek-ki. Daudi opako jone wa i joni tek kato wa labwor. Wun anyira me Icrael wukok Caulo. Anyira me Icrael, Caulo giromme akoka, wukok Caulo. Yam con onongo girukowu ki bongo makwar ma gidero ginaruka ki jabu. Yam con onongo gin aye keto deyo i komwu, minowu ruk mabeco ma iwaco anyira calo ibeco ba, nongo gin guketo cinggi i komwu me rukowu. Twol oteka gupoto woko kuman. Twol oteka gupoto woko kuman ni mony, twol oteka adada, oyita lweny gupoto woko kuman. Yonacan gineko poto piny. I wi cere mutingnge. Omera Yonacan, piny orem kwedwa woko. Piny orem kweda. Kombeddi dong do mar meri i koma yam obedo me aura kato mar pa dako woko. Daudi okoko minne Yonacan, pien Yonacan ba gin ki Daudi onongo wum ki wang. Mar ma Yonacan omaro ki Daudi, kadi ka bed wonne Caulo onongo limo Daudi me aneka pi woro ker, woro kom mutanyo i wi lobo kany dano tye ka neko welo ni rwot-ti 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 kun ileyo koma ngedi kun ileyo koma kireno licany ngedi kun ileyo kom kireno licany Daudi onongo Caulo mito retone licany i ngom I kare ma dong Daudi ocito oloyo lweny ma oneko Goliac, ma wang jo Icrael ducu dong otinge i kom Daudi ni otekawa dong en, ma mon dong gupako Daudi ma pe wacce, ma wacci Caulo oneko mere mere dano alip acel, ento Daudi dong oneko alip ki alip. Nyeko opoto i kom Caulo. Latinni dong kiwacci en dong oneko mere alip ki alip, mega alip keken. Latin dong odong ki ngo kombeddi? Dong odong ki bedo i koma keken. Abineko woro ker opoto i kom Caulo me neko Daudi. Omiyo i kare ma lolo Daudi, Daudi ringo macalo adungu i dye lum. Yubbe ducu ma en yubo nongo Yonacan tye. Pien naka ni wawinyo giwaco pe gipokke. Yonacan nongo tye teke owinyo kit ma wonne oyubo kwede ni diki abicito ka lweny i kom latin-ni. Yonacan lwi tin-ni cito waco ki Caulo wa i gwokke awinyo waco ki Daudi gwokke awinyo yub pa wora tye kuman. Daudi lwiyo Daudi lwiyo Daudi lwiyo Yonacan okonyo Daudi i rwom ma lamal mumiyo. I ginacoya kany kiwaco ni Yonacan omaro Daudi wa ki tipo kome, tipo kom Yonacan ducu omaro ki Daudi. Mumiyo ka Yonacan, Daudi waco ni piny orem kweda woko do omera, waco kakare, owacci mar ma imara kwede kato wa mar pa dako ma maro ki cware. Daudi dok owacci, Twon oteka guto woko kuman do, jami lwenygi gitenyo woko dong ata. Jami lweny dong odong ata, pien gin dong oto. Jami lweny dong odong ata, pien twon oteka dong ngo? Dong guto. Meno koko ma Daudi okoko. ki ominne Yonacan gin ki wonne. Caulo. Ento wek awacci, wek awacci ni ka yam dano culo rac i kom rac, Daudi onongo pe opore me koko Caulo. Daudi onongo pe opore me koko Caulo. Onongo myero ogo labul ki dinge. Acholi waco ni goyo labul ki ngo? Ki dinge. Ka owinyo pi gin arac mutimme i kom lamerokke, dano ka owinyo gin arac mutimme i kom lamerokke ni ngat tin dong oto, goyo labul ki dinge. Ki dyene te lokke ni goyo labul ki ki iye kuca nongo tye ka tye ka goyo bul ki yomcwiny nongo cwinye kuca tye ka goyo bul nongo cwinye cwinye nongo tye ka kwero tye ka myel ki iye pi yomcwiny me to pa lawote ma ma lamerokke. Ento Daudi kome Caulo onongo tye twon lamerokke ma obedo ka lolo Daudi ki mwaka apar wiye aryo keken. Daudi oneko Goliac onongo tye mwaka apar wiye aryo keken. Ci Caulo ocako lweny i kom Daudi ma Daudi tye ki mwaka apar wiye aryo keken. Paka Daudi omedo ki teko i dye lum, oteko i adui. Daudi otego i adui, otego ka ngwec, ka ngwec, ka ngwec, ka ngwec keken. Ka ikwano ki malo ka ma naka ne wacako ki iye i tyeng acel ka dong ibidwogo kare kwan ci ibinongo ni i kare ma awobi ma okelo Daudi ripot ni Caulo gin ki Yonacan kobbe dong guto i wang mony. Ci Daudi openyo ni, Iniang nining ni oto? Wek an aring aringa ki i dog mony. Ni ineno ki wangi ka guto? Ni aneno ki wanga. Kare ma an bene dong atye ka ngwec, ci awoto acito ao ka ma kabaka Caulo Obedo dong okwot iye ma ret dong oguro onongo dong kicelo ka tero ret dong oguro an anongo en ci olega alega en aye olega owacci latinna kwany pala lucwanna eni cuda kwede coba dong icuda wek lumerok aye pe dok obin ocuda. Wek gin dong obi ononga ma ato. Ci an aye akwanyo palane ci acudo. Daudi okenyo i kom latin-ni, Wa icudo ada ni acudo, wa anga wa iket cingi i kom i kom dano ma Lubanga owiro ki moo kabaka kulu? Pingo ni in pe iwek lumerokki aye oneki? In itiyo cingi me cudone pingo? Daudi ogolo oda omiyo twero bot askari ni wa inek awobi-ni. Nek awobi-ni pien ni ocodo dano ma Lubanga owiro ki moo. Ma nyuto ni pe Caulo Kome lamerok pa Daudi-ni onongo pire dok tek kun aguli ma pe me two. Kong in lamerokki pire dok otekki ni gin pe gutim. Ka dong lamerokki ma kun en loyi me aneka ma ka onongo ibed oneki, ento in dok pire tekki ni gin mo pe otim. En omiyo i kare ma Daudi olibbe ocito wa i gang gony ka ma mony pa Caulo obuto iye ma gurumo Caulo liking, Lubanga ocwalo nino me to bot mony, mony gunino nino guto woko weng, Daudi ocito ocung i ka wi Caulo kiti en Askar pa Daudi ma escort-te owaco ni, Lubanga dong omiyo eno, wek dong agur ki tong pil wa i ngom. Ci Daudi owaco ni, Pe itim gin mo i kome, dano ma Lubanga owiro ki moo, pe igud kome. Wangolo, wakwanyo gin mo me nyuto lanen ni en onongo dong Lubanga omiyo i cingwa. Ci okwanyo opoko pii ki jami mogo mukene pa Caulo ci gucito ki i ngeye dong ocako dange ki cen kuca ni Caulo, tic acikari-ni aye iwoto kwede-ni ticce tic ango? Ee, ticce me gwoko kwoni. Kono amito neki koko obedo pe aneko ao wa i dye gang gony kunu anongi mere ka wubuto wulette ata ma wunino nen kong ka giri munyo tye wupoko piini ki jami mukene ka tye. Ajali ajala pien in dano ma Lubanga owiri ki moo pe aketo ger cinga i komi. Me aryo, kare ma dok Caulo ogak ka konye i boro, en boro got eni Daudi onongo okanne tye iye. Askari wa i wu kome dong ento wek dong wacote acota ki i wi coo. Wa pe wugud kome ma dano ma Lubanga owiro kome. Pi Daudi, pi Caulo teko Daudi ma pe kong in nongo pi lakwori mo tye tekki. Kong in pe pi lakwori mo pire tekki kong apenyi in ma iwinya ni in itye ki lakwori kunu. Lamone-ni lamerokki ma bene mito nekki-o. In pire kong dok tekki. Man omiyo Daudi obedo dano ma kite pat, dano ma kite pat. Wek wakwan ginacoya ma tye i waraga pa Paulo bot jo Korinti me acel, curane 13, wacako kwane ki i tyen angwen. Ma lok ma adito ma i wiye kwanne ni mar. Ya, lok ma adito ma i wiye kwanne ni mar. Mar. Gin ango yelo Daudi ma yelo Daudi ma oweko Daudi weko Caulo loyo ci loyo, loyo ci loyo. Ginne kilwongo nyinge ni mar. Ginne kilwongo nyinge ni mar. Daudi kipiko Ki mar mupong muromo, mar ma opong ma wiye o. Eh? Ci wek wawiny kong gin ma mar wacowa. Mar wacowa ni ngo? En mar ma onongo Daudi opong kwede-ni, mar mono wacowa ni ngo? Tyen angwen dong waco kiti. Mar diyo cwinye. Ginacoya waco ni, Mar diyo cwinye. En gin oweko Daudi pe oneko Caulo ni. Odiyo cwinye wa aneko mono. Dano ma diyo cwinye pe timo gin ma nongo myero mitte ni kutime. Diyo cwinye pe timo wa adiyo cwinya aneko kor pe agudo kome pe mar. Mar dok lakica bene. Mar tye twon lakica mo ka dano mo tye ki mar i kwone. En an aloko ni pe angeyo ka mar tye i kwoni in ma itye ka winya ni. An bene pe angeyo ka mar tye i kwona ma romme me ka Daudi-ni. Iwacci mar lakica. Lakica ma kadi ka bed gin mo kitimo i kome marac, pud winyo ka kica ee aeya, peny kica ee, ka kiwaco ni cak mo ee, wun dano wungeyo cak ka oee, ka dyang mo ocakke oee adada ma min dyang ocito i dye lum obedo ka cam oweko latinne gang, in iwinyo ka min dyang ringo weko dyangi mukene o i tim ka cak. Ringo ki dwon ni wum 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 buu buu ringo bino bot latinne pien cak ngo oee wek latinne kodoti ci mar bene. weko kica enge angeya ki i kwo pa dano. Dano ma lakica ka gin mo otimme i kome me ka keco akeca pien keco obedo ee iwinyo akemo omaka i kom ngeri akemo nge i dwona nongo akemo yo ee i kome kiniga oee i kome pien gin marac kitimo i kome kiniga ka oee Ci ticci aye me poto i kom ngat mo ma oweko kiniga wer i komi ni lweny cakke, odoo cakke, ka gin nek mo keken ma tye i cingi kadi ka muduku kono ki ngo timone kede cut, nekone cut pien nongo akemo aye otimo ngo? Akemo aye oer, kiniga aye oer i komi. Ento dano ma tye ki mar, ka gin arac dok otimme, akemo me ee, akemo dong nongo pe i kwone, pien mar neko akemo, mar neko kiniga o ki i kwo pa dano, goyo wiye o ni bok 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 bongo ka cwinye ywe, ka in igoyo gin mo o ni bok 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 ci weko kong bong cwinye kong ka pud ywe. Ka yweyo nongo nyuto ni pud ngo? Pud kwo. Kong bong cwinye ka pud ka ywe. Wa dano bene ka dong ikuro cwinyi akura ma iwaco aa me ange dong rac me ange dong kuro cawa ne keken. En akuro cawa ne keken ni cing dano dong rii i pany cwinye ibedo ma nongo dok ibongo cwinye ibedo ma nongo dok ibongo cwinye pien dong itye ka kuro cwinyi akura. Ka inongo pud cwinye ywe ci iwaco pud kwo. Ento teke inongo cwinye dong okweyo ni bir mot ci iwaco aa kwone dong oa Ci bene Lubanga miti ka an atye ki mar ada i kwona, mar lwenyo gin ki gin ki kiniga neko kiniga o mar bongo cwiny kiniga ka pud kwo ka kiniga ni mar obongo cwinye pud kwo ci in kit lari ni kong inen maber. Ka in ilarre ada, ka in i dano pa Lubanga ada, kiniga pud kibongo pud kome, cwinye pud mine ryek ryek ryek, ka ibongo wange bene wange bene pud mine rwi rwi, lakor gire ni kwo, gire ni pud kwo, pe oto. Ento dano ma tye ki mar calo ma ka Daudi-ni, kiniga dong otimo ngo? Oto ki i kwone licwic. Gin dong ee ki i kwone ka gin mo otimme i kome marac, kono ngat mo oyeto minne ayeta, kono ngat mo ogoyo agoya, kono ngat mo otimo gire mo obalo atata, kono ngat mo obalo nyinge me ka cwero cwinye wa ingeyo cwero cwinya ya, an pud dong ngeyo cwero cwinya ya, cwer cwiny dong mar otimo ngo? Oneko. En dong winyo ka Kica aye dok tye ma nini? Kica kica ee kwone ma dong pe me tuko tuko. Kica ka dong ee kwoni in dok itimo gin mo i kom ngat-to, pe itimo gin mo i kome dong matwal. Wa gin awaca marac bene pe dong ibiwaco i kome. Meno aye gin mutimme i kom Daudi. Mumiyo i kare ma Daudi dong owinyo pi to pa Caulo gin ki wode, kica oer i kom Daudi, wer eni ducu dong kica aye tye ka timo ngo? Kica aye dong tye ka wer ki Daudi. Kica aye dong tye ka wer ki Daudi. Ci waci mar lakica. Mar bedo dano ma lakica. Mar pe lanyeko. Mar bene pe bedo wa ki kit nyeko mo matwal i kwone, i kom lawote, i gin maber ma lawote timo. Wange pe wumme. Pien nyeko wumo wang dano. Tekki ineno dyek ka lawoti, nyeko to iwumo wangi ni yik i caa enoni, cwinyi cako doko col i kom dano enoni. Ka in bene layeny gin mo, nyeko weko dano yenyo gin marac me timone i kom lawote. Nyeko weko inongo nyayo yat i wi lobo kany aye ngene layat, ngene kineko ki yat, ngene kineko, lunyeko aye tye ka neko dano. Pien pe mito ni kwo pa ngat eni obed tye pi nyekone, pi gin maber ma dano timo. Ci twai dano ma tye ki mar pe tye wa ki kit nyeko mo. Lakit nyeko ena onongo Caulo tye kwede pien Caulo kabaka onongo pe tye ki mar. Onongo tye ki nyeko aye. Pien i kare ma dong owinyo ni Daudi dong oloyo mony, mon dong opako Daudi ma piny dong wo liwur. Nyeko otugi poto i kom ngo? Nyeko otugi poto i kom Caulo. Nyeko opoto i kom Caulo, ocako yenyo, naka ni awaci ni nyeko ka opoto i komi dong iyenyo yo me neko ngat mo ma nyeko omaki i kome-ni. Obedo ka lolo Daudi, lolo cito kany, lolo cito kany pi nyeko ni kun eleyo kome kun en aye dong doko kabaka. Ci omiyo nyeko aye weko dano timo jami maraco. Ci nyeko onongo pe i kwo pa Daudi. Daudi pe nyek wa acel. Mar bene pe wakke dok bene pe nyatte. Mar bene pe wakke. Mar kadi ka bed tye ki kit gire mo ma dong loyo me ka dano ducu ma kono ibero abera kong ginne dit adita kong ginne obed nining. Mar pe wakke. Pe nyatte bene. Pe bene nyatte. Bene pe iwiny, dano ma tye ki mar pe iwinyo wa lok kom jamine ni tye ka boko lok kom jamine, nyatte ki lok kom jamine. Wan ki kono kono ngo an kombeddi kombeddi dong atye ki gin lakit man, atye ki gin mar wacci pe iwac kumeno pien ka iwaco kumeno icwero cwiny dano. Eh? Ngati nongo pe. Ya, icwero cwiny dano. Dok iketo lewic i kom dano, dok bene dano wacci in icayogi. Mar titi lwak lok madwong ata. Titi lwak lok madwong ata ka in ibedo labwota, ibedo lawakke ki jamini. Mar titi lwak lok madwong ata. Dako mo yam i kare me ker pa Idi Amin, awobene onongo tye abembem madongo. Acel tye i polic ma ludito me polic, acel tye i mony ludito me mony, lutino tye i rwom madongo keken. Dako-ni odoko twon lanyata i kin gang, lawaka i kin gang, lebe bedo tye cac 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 ka oo i kare ca cwinye bedo i pyen. Kare ca gire ka in io mukeka bene pe, kore bene pe, ipito pyen lee aye in ibedo iye. Ka in ibolo pyen ki dako-ni, dako-ni ceng acel en pe bedo i pyen ki gange en pe bedo i pyen, pe bedo i pyen gin acama mogo eni pe bedo igudo cam ganga ganga ngat mo en ki gange pe camo cam atata. Pe icamo cam atata. Wot wa i kin dano ka nyatte aye, ka wakke, ka nyutte aye ni an litino atye i muno, jami ducu bino nongo an abedo. Ento oo i kare ma dong rac, ma piny i kare ca nek dong dwong ata. Cabit acel keken latin acel otuc ki mutokane latin acel dong ngo? Kome dong peke ma lyel. Ma cabit acel pe otum, latin acel dok otuc ma lyel. Ataka oo ki i pyer mego-ni okwici kwici kwici kwici, piny oloyo mego-ni kwici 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 kwici. Kit ma myero dong odokke bot mon were ma yam en cayo nyatte botgi ni pe dong ngeyo ngo ma myero otim. Man nyuto ni ka itye ki kit giri mo nyo itye ki litino, pien jo mukene bene nyati wa ki litino, ngegi ngo? Wanywany. Ngone ma tye. Ladit moni yam waco ni i ganga puku kor tyen litino ki kor lee, kor dyang tek. I kine mukene in iwinyo ma woto ribi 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 in wa i dyang kara itino. Wakke ki i tyene. Wakke ki i tyene. Aryo adek to poto. Rup man oto rep man oto rep. En aloko kombeddi ni wa latin na nyeri eno ni wa latin acel mo pe ma laco koro anyira mo ma tye woko woko ma gucito woko. Meno kit ma an aneno i wanga, awinyo bene ki yita ni nyatte. Ci ginni mo keken ma pe aromo kwano giri, pien in tye giri ki giri kunu, i gangini, ko itye i gangi, ko itye i ngommi, ko itye ka kwene, ko itye i dog ticci, in itye kwede kunu, in aye ingeyo gin ma in itye kwede. Ento Lubanga wacci mar pe nyatte ki gire. Ka in itye ki mar, pe inyatte ki kit giri mo, pe iwakke. Dok pe tiyo gin ma pe myero. Mar pe tiyo gin ma pe myero. Gin ma pe myero i wang dano, mar gwokke kwede mada. Ka atimo gin ma kit eni mono, dok nongo ber? Eh? Ka atimo gin ma kit eni, dok nongo ber? Mar penye kekene. Eh? Pe yenyo gin mukemo kome en kene. Mar mar loko Pe yenyo gin mukemo kome mar kene. loko ki dano mo wek kong odok ka ma iwaco ni mar pe tiyo gin na pe myero Pe myero. Eh, gin na pe myero mar pe tiyo mar pe loko gin na pe myero ma ineno gin eni pe myero pien tye jami mogo mukene ka in iloko i dogi dano aye waco Ngeyo ada myero guloka ki lok i doge. Ma nyo ni oloko lok mo pe myero. Ngeyo ada myero otim na kit ticci. Ma nyo ni otimo gin ma pe myero. Ma penye kekene kong ni ka atimo kuman mono nongo myero? Ka atimo kuman mono nongo myero? Ka awaco kuman mono nongo myero? Ma ayenyo gin ma myero keken aye etiyo kwede. Pe yenyo gin mukemo kome kene. Ma pe yenyo gin mukemo pire kekene. Pe yenyo gin mukemo kome kekene. Ni ayenyo gira agira, amito gin pi an aye. Ma ayenyo gin mukemo wa pi lawote. Meno obedo gin maber pi lawote me atima. Ka mar tye ki gin mo maber ma en tye kwede, mar neno ni gin-ni myero okony lawota-ni, gin-ni myero obed bota keken, gin-ni myero oa iye abed wele keken. Ka mar tye ki kit ngec mo, mar penyo ngec en ma atye kwede mo myero obed mera keken. Pe ami bot jo mukene bene gukonygi ma apenyo. Pe bedo ki kec cwiny. Ma cwinye pe kec kit ma nyaka angeyo wa ni ka gin mo otimme i komi cwinyi dong kec calo pany tar yam acwali waco kumeno. Eh? Ma pe bedo dano ma cwinye kec ata. Pe bedo kun keto cwinye i kom gin marac ma kitimo i kome. Mar pe bedo ma keto cwinye i kom gin marac ma dano timo i kome. I wi lobo-ni mono in ibed labongo gin mo ma ngat otimo i komi? Nongo in anga? Nongo itye i lobo ka nga-gi? Lobo-ni nongo lobo ka nga-gi? Lobo ka nga-gi? Nongo itye i dan polo? Wanga gino mo marac dano otimo i komi, kadi kono latinni, kadi kono cwari, kadi laremwu ma wun wurem twatwal, wanga gino mo marac otimme i kinwu. Kadi ka wutiyo i opic, kono ka wutiyo i kit dul dano mo keken, wanga gin mo marac otimme i komi. Ento kiwaco ni mar pe keto cwinye i kom gin marac ma etimo i komi. Pe kano bedo i cwinye ni wan ingeri dong. Ngeri otimo gin ma kit man i koma, wan ingeri dong. Mar pe keto gin marac ma etimo i kome i rekodde, coyo bedo piny ni ngeri yam kong otimo gin ma kit man. Man dok tin dok otimo gin ma kit man. Yam kono otimo kuman atimo kica. Tye jo mukene ma poro kica apora. Ka ikwayo kica bote wa ya tima kica lamera nyo omera, tima kica baba nyo ma, tima kica omego lamego. En bene wa atimi kica pi gin ma in ikwayo kica bote-ni pire-ni. Ka dok obedo manoknoki gin mo dok orocce in dok idok ka kwayo kica. Doki en in acel-li dong ool kwede o? Oya, Obanga pud atimo kica, ma obedo kwayo kica ka atimo kica, man dok odwogo ya atimme kica. Eh? Kun Yecu owaco ni, in itim kica abiro wang pyerabiro kulu, nino acel ba ma ngatti obalo odwogo dok ma dong me wa dong balo acwali wacci kwato gwok kwato gwoki ci dong ni kwato cere cere gwok ka oyeng iwinyo igwoki ya in gwoki kar woko ka odye dok kun dok odwogo gwok ya in gwoki kar woko kun dok odwogo gwok kilwongo ni kwato gwok te dong ni cere cere. Ci Yecu owaco ni, Kadi ka ngat mo obalo i komi kwoto gwok, kadi obalo wang abiro, wang pyerabiro, in itim ngo? Timme kica. Gonyo, pe imak i ii, pe ico rekodde i ii ni dong atimo kica wang adek, man dok odwogo wang me angwenne. Ci iwacci mar pe keto cwinye i kom gin marac ma kitimo i kome. Cwinye pe bedo yom i kom gin ma pe atir. Tekki gin mo ma pe atir macalo to pa pa Caulo gin ki Caulo gin ki Yonacan wode-ni, eni pe gin atir. Pe dano ka oto nongo gin atir aye otimme. Dano oto bene kineko aneka nongo gin atir aye otimme eno. Ci cwinye pe bedo yom i kom gin ma pe tye atir. Onongo myero cwiny Daudi obed yom twatwal i kom gin ma pe tye atir ma otimme i kom jo-ni, ni eyo, lamerokka dong oto, en yam lona, yam lona, yam mito neka o, eyo. Dong oto dong ber. I kare-ni, jo ma pe tye ki mar i kwogi gipwoyo pi to pa lawotgi. Pwoyo pi to pa lawote apwoya. Tye jo mukene bene kadi wa wacalo an atye bicop, dano ma gin watiyo wan kwedgi tye, lalub kora bene tye. Ma kare mukene atenyo tic bota wa eni, in dong icob ticci eni. Ento ka an ato, nongo gin ma pe tye atir aye otimme. Pien bicop oto wa, ento gin ma tye atir pe tye atir. Ento ka lalub kora ma pe tye ki mar, ci iwacci iyo, aa, kom dong odonga. Cwinye dong yom mere ayoma aye dok. Ma kono okok akoka ni laditta dong oto lok atimo nining-ni dong pe koka kadi dong kok dong kok ki del doge ma woko wek dano guwiny jwat bene dok lok man lok man in iwaci cwinye cwiny peke iye tye ka dongo labul ki tinge ni yoo ka kom dong odonga oto dong ber. Ento lakit timme Daudi pe otimo, pien en kom ma onongo Caulo olwor pire dek kome mito neko Daudi pire-ni, en aye tye dong odong i wang. Ka dong odong, dok myero Daudi me bako lwak koko-ni en dok, onongo myero dok okoki? Awayo, en kom dong odonga, an dong a kabaka, nyo cwinye dong bedo yom ayoma. Ento dano ma pe tye ki mar, ka teke gin mo otimme i kom lawote, loko lok maraco keken. Ka tye kene loko lok maraco keken. Ka tye ki gin ki luwotgi ma nongo gin deg ngat eni, giloko lok maraco keken i kom ngat eni. Ka calo i kit ker me kare eni-ni, ma jami dong icoyo ibayo i yamo, icoyo ibayo i yamo-ni, inongo jo ma pe tye ki mar tye ka bayo lok maraco i kom luwotgi. Kadi wa i kom to pa lawote, bayo lok maraco i kom ma lokke dong cobo cwiny dano ma pe me tuko tuko. Meno pe mar, eni pe mar. Mar cwinye pe bedo yom i kom gin ma pe myero mutimme pien to pe myero, to pe gin ma tye atir ka dano oto. Ento cwinye bedo yom i lok ada. Cwiny dano ma tye ki mar bedo yom i kom lok me ada keken. Tekki jami tye ka timme kakare pien ada te loko ni jami ma tye kakare ma bal mo pe iye. Dano ma tye ki mar-ri nongo cwinye yom ayoma ka lawote timo jami ma tye kakare nongo cwinye yom ayoma lawote tye ki jami maber ma tye kakare cwinye yom ayoma cwinye yom me wa i kom jami pa luwote ata dano ma tye ki mar ka obi onongo camo camo cegge acega i poto kono anyogi otingo piny kono bel otingo piny kono kono ipito kabij otingo gin mo keken ma tye i poto tekki otuc mere eyo i mwaka ni Lubanga dong otimo ngo? Otimo ber mada. Man dong konyo dano pien lanyeni konyo wa en. Dano ma tye ki mar ka oneno jami-ni ngeyo ni gin obikonyo en dok ngeyo ni obikonyo jo mukene mapol. Cwinye bedo yom ayoma aye. Obino onongo icako kono itye ka gedo oti, cwinye yom aye yo. Jami myero gunya i cing dano gin onya wek dano guged gedo. Eyo, eyo, bedo mere ka wot ka pwoyo jami mabeco, pwoyo jami mabeco, onongo gin marac ma tye ka timme tung i kumu cut. Gin kit man dok timme pingo? Dano ma tye ki mar cwinye kumu i kom gin marac mutimme ma pe onongo myero gutimme i kom lawote. Cwinye kumu akuma bedo ki par iye. Pingo gin kit man timme? Meno aye gilwongo ni mar. Omiyo lutino pa Lubanga lok eni-ni ma waloko-ni, ma tin Lubanga oloko kwedwa ni, Lubanga tye ka pwonyowa me yubowa dok ni awaci ni wan watye i bar me yubbe me weko wi lobo ci lok eni twero yubbi wek ibed dano ma tye ki mar wek Ka iwoto madite ma lawotgi tye pe ingol kop i komi, pe kingol kop i komi ni in yam pe ibedo ki mar yam ibedo ka pwoyo jami maraco ma timme i kom dano aye yam ibedo ka wakke ibedo ka nyatte ki jamini ma itye kwede i wi lobo nyo ki kiti ma itye kwede ibedo ka nyatte anyata. Yam ibedo dano ma nyek i kom dano, yam ibedo ka pworo gin ma pe timme maber aye in dok ipwoyo. Gin-ni duc ngolo kop aye nongo wan watye ka yubone i komwa. Ka iwinyo lok pa Lubanga, ye oyub kwoni ci Lubanga omini gum pire. Pwod Rwot Yecu.